Hi tuni'n a Photoshop zang a limlak kat khiak dan chi tuamtuamte lak ah guk kon gen dia, nang bang na zang siam pen hiam ah ana en dek le te maw. Test na ding in a limlak nih ka dan download sa om a, hiai ka limlak download sa te hiai description ah a link ka pe ding a, na ut a leh nang na kizil nang in a maw. Hiai a kha i limlak kat khiak theih dan tampi om ding a, Photoshop ah ken a tangpi in chi guk khong ka zang a. Huaite lak ah hi nang hon en inla, koi na zang siam pen hiam. Hichi di chih omlou maw, ka chih gige bang Photoshop ah hichi di chih omlou, nang zat siam penpen zat di hi mai. A masa penpen in i gen gige bang in hiai na image pen duplicate layer bawl phot inla, hiai na hiai na va drop a new hiam ahihkeileh na keyboard ah Control J layer thak bawl di, i original limlak pen suse lou di maw. A masa penpen a kon gen dek chu Lasso tool kichi hiai. Hiai en le hiai Lasso tool kichi om maw. Hiai pen click inla, hiai a kat dan hou a hou. Hiai hon enlarge leng. Hiai na deihna mun a click di chi'n a, na mouse click chi'n na mouse khah lou a. Na deihna munmun a pai di. Maw, na deihna munmun a pai ding in. Huai na kat nop teng na kat khiak zoh chia. Hiai bang hi le chia pai. Tun ka mouse khah leng hong ki select hi mai. Maw le, hong ki select hi mai, hichi hi mai select dan. Tun hiai bang delete mek leng hong mang di. Mang maw le, tun a Control D hi leng ki select teng hong mang. A chih leh hiai gei kha hiam ve le maw, gei hichi in a sharp lou ve le. Huai i deih kei leh bang chi ding. Tun Control Z in hong kik nawn zual leng hi. Hiai hong sharp na ziak kha hiai a feather ziak, hiai kha zero hi ziak maw. En a gei huchi tel a sharp deih lou hi leh sei tek hi na ding a five bang zang ni. Maw, tun hi thak ni. Sorry. Tun a hiai lak ah i deih dan kat nawn dek ni, dan a ka hih dan a maw, ka mouse khah lou in ka deihna munmun a paisak in tua kha. Tun delete mek leng. En a geite dan a toh kibang nawnlou. Maw le, i chia, hiam nawnlou. Tun hiai number a tam zaw khop leh a geite a blur di hi mai maw. Tun a hiai bang 30 chi ta ni. Maw. Hichi in hong pai zualzual ta leng e. Tun delete mek leng, hong kichi ta. Maw, huai kha ziak a kha, nang na deih chiahchiah dan a hong kinga di. Maw, tun a hiai zero i chi thak dia, a kat di dan kon gen ta dia. En kha hiai a san teng kat hi ut hi ta example a. Maw, hiai kha freehand petmah ahi. Mouse na zat siam mahmah leh zat theih. Huchi khol kei leh chu, a dang kon gen di te na zat leh hoih zaw maithei. Hi tun a hiai kha select ta a san pen select. Tun delete mek mawk le te na deih kha a san hia. A san pen hong ki delete dai di en le te. Maw le san pen hong ki delete dai, en delete i mek leh. Kon undo dia. En tua dang a background teng delete ut in a san deih. I hih ziak a kha tua na hih di chu na keyboard a Control Shift press inla I mek le te. Na selection hong reverse ta. Hiai a gei a na mu ta maw. Then I select teng hong kilehbulh in tun delete mek le te. Maw le, a san pen chauh hong om ta. Tua kha a selection na deih kei leh Control D mek le te na selection hong mang ta. Hiai pen kha kat khia hi ta mai ni ve, file dang na deihna munmun a tuah lut thei hi ta maw. Hiai kha a zat kei bang in chu a tangpi a zang ngei khol lou. Ken ka zatna tangpi ahihleh, tekhin a di in hiai Lasso tool ka zatna tangpi ahihleh, ken a hichi khong a zang zaw kei ve, kat nang sang mah thil rapna di khong a, tekhin a ding in a, hiai bang kha, hiai kigelh pen deih lou. Chi aw, huaiziak a hiai kha la ing a, hiai kha say five khong a select ding a, hiai a san pen va la dai di. In tua kha ka keyboard a Control C copy chihna, huai zoh chia Control V mek nawn paste chihna. Hiai layer dang hong kibawl thak maw. Tua kha hiai ka mouse la ding a, hiai va koih leng. Nul mang toh kibang mai kei chu. Huaiziak a ken chu hichi khong a zang zaw. Nang zat siam dan a kinga di. Maw. Hiai teng hong delete nawn leng. Hiai kha a masa pen a Lasso tool zatna. A nihna ding in a, hiai Polygonal Lasso tool kichi. Hiai kha den a Lasso tool sang a nengchik advance zaw zek. Maw a zat dan kha. Hiai kha den a kha click hang a len den i ve. Tua kha huchi lou ding, tua kha click ding in khah di. Huai chia i deihna mun a va koih nawn di, click nawn. I deihna munmun a. Hon enlarge leng. I deihna munmun a va click di. Khah nawn, click. I chia i deihna munmun a hih di hi mai. Maw, a kil te kha, a quality a leh va zuih kol di hi mai. Hichi a deihna munmun a click ta, tekhinna dia, hiai lak a pai dek lai bang, hiai lak va click kha na hih leh, na keyboard a delete mek leh teh maw, a point hong mang. Hiai kha hichi a om in. Hichi khong chi ni. Hiai scene teng khong cut khe nuam chi ni maw. Hileh, hiai lak a na panna na va sukhak chu circle na mu voi maw. Huai lak na muh chiang chu kigawm khawm di chihna hi ta, huai lak click leh teh hong ki select ta. Maw leh, hong ki select ta, dena dan hi mai tuna hiai. Na deih kei leh delete hi mek a leh mang. Huchi lou a, na reverse nop a leh Shift Control I. Huai zoh chiah delete. Huai teng hong om. Maw, hiai thei kha a hoihna thil dang khat hon gen beh lai leng. Tua kha nang hiai teng delete ta. Hilele, hiai teng chauh deih lou. Hiai pumpi leh deih thak na hih leh na hih di chu hiai pen va la di. Hiai pen in kha na cut khiak kha na selection teng va add beh di. Hiai kha pen va la ding in, tua kha hiai lak khong pan nawn di. Chia, hichi a hih ding in. Tun hiai teng lon sutuah leng. Maw leh, hiai lak ah pai ve leh maw, vek a kigawm khawm a, a hoihna kha hiai. Tua kha, en kha, hichi a kha hilou. Hiai yellow hiai pai tou pen ka la khe thak ut chi nawn bang hi leh teh. Hiai pen va la khe, hiai pen va select di. Hiai pen in kha, i select sa te va hon la khe di. Maw. Tuna, hiai i la khiak ut teng kha va select nawn di hichi a. Hiai teng bang en la khe nuam hi ta leh. Chia. En hiai teng ki select lou. Chia tu non delete leng. Hiai teng om maw. Hichi dan hi'n chin, a hoihna kha. Tuna hon undo nawn leng. Dena dan hiai feather kibang, a zat dan hong kibang. Maw, a zat dan hong kibang ka chihna bel tuna hiai 20 na tel in. Hiai teng bang hon cut khe leng, a gei kha dena tuk ang hiam nawn lou di. Maw leh. Huai zoh chiah theih nawn di khat a hoih chu, hiai na zat chiah dena lasso tool a leh hih thei, huai a kon gen kha kei a. Tua kha en kha zero ahi ta. Chi o, en zero a cut dia kisa, hiai teng kha zero a cut khe dia kisa in. Hilele, selection la hi ta, zero deih lou, a zero a gei hong hiam lou di hi ve o, 10 khong ka koih nuam chi thak ta. Hiai i va delete, i selection pen i va delete di lah na zen chi. Huchi a, i select nung a hiai feather i khen nop a leh, hiai kheng leh teh pai lou di. Tuna hiai kha zero pen kha tuna 30 chi leh teh maw. Hiai na delete, hiai na delete di pen hon delete leh teh leh zero pai thouthou di. Aman zero na la ta i chia maw. A hih theih dan dang chu, hiai kha tua kha en kha, khola kon pan thak di. Oh, hiai kha zero chi ni. Sorry. Hiai kha zero chi ni in. Oops, i layer ki delete kha. A dang kon bawl le ha. Ai, tuna hiai zero hon cut thak ta. I cut zoh nung a kha en kha 30 a deih thak. I hih leh bang hi ding. Hiai select a pai ding in, modify a pai ding in, feather a pai di. Select, modify, feather a pai ding in. Hiai lak a kha feather radius. Hiai bangzah deih, hiai 30 deih chi ni. Maw leh 30 va koih. Hiai okay chi la tun delete o leh. Maw leh, i select nung a leh a size, a feather size kha en va delete, va select thei i nawn. Maw, hiai kha. Sorry, hiai kha va save kha nak a. Sorry. Hiai kha, ha, kon undo dia. Hiai kha a nihna hi'n chin. A thumna dia kha magnetic lasso tool kichi. Hiai a thumna. Hiai magnetic lasso tool. Maw, hiai pen kha i dena te toh a kibat lou deuhna. Hiai leh click ding in drag di. Maw, hilele hiai pen in kha na drag chiang a, aman auto select, aman kha, a kikhenna, color nih a kikhenna te aman hon khen tan geihgeih di. Hiai kha tua, ken ka mouse ka zuih maimai ve, aman align te hon bawl tawm. A color nih kikhenna mun te hon bawl tawm. Maw, aman a. Tun hiai lak a va sukha leng circle om maw. Hichi hi mai. Maw, hiai pen kha automatic zaw ve, dena tegel sang a maw. Huai kha dena dan a i deih kei leh delete mek di. Ahihkeileh Control Shift I, reverse and press delete. Maw, kibang. Huaiziak a hiai pen kha, na zat siam leh a hoihna om. Hiai leh, aman kha, auto hon select hi, ahi chiam maw. Huchi lou a hiai lak a theih nawn di chu, hiai bang select, hiai. Tua kha ken kha hiai lak khatvei clicking a, Ka mouse khah lou a drag ka hih chu maw le. Huchi kawmkawm a ka ut leh ken, tekhinna din amah zui leng, hiai lak a a kil kha amah hong koi tou. Ken hiai kil mun va sutuah ka ut a leh ken va click leng leh, ka click leh pai thou di. Maw le, click lou in chu zui den leng leh amah hong pai di. Huai kha ei zat ut dandan hong hi di. Hiai suktuah ut nawn chiang a, hiai lak a va sutuah leh delete. Hichi dan a hi thei. Thil milem kat khiakna dia tangpi a kizangte hi'n chin. Huchi lou dang a zat theih nawn khat chu hiai pen. Quick Selection Tool kichi. Hiai Quick Selection Tool. Hiai pen in leh kat khe thei. Hilele hiai a kat khiak dan kha hong tuam nawn leuleu di. Bangchi hiam i chih leh hiai in a, hiai Quick Selection Tool na lak chiang a kha hiai lak a i option thum om di, huaite lak a lai pen zang inla. Huai chu hiai a size, radius chih khong. Hiai pen kha a video dang ka nei a, huai video dang ka neih pen ana en le teh, hiai a din kha i brush a kat dan toh ka gen khawm a maw. Hiai pen kha bangchi ding, tua en kha hiai a san teng, hiai teng mah kat khe ut nawn hi leh, hiai lak a na deihna mun a va koih inla na mouse click di, len den di na mouse, len den di, na deihna mun mun a pai di, amah hiai leh amah leh mah hong ki auto select, auto select a hong pai di. Maw, hichi auto select a hong pai di. Hichi a hong om ta. Tua kha, i et a leh en kha, hiai en leh. Hiai nawl bang hong pai khia chi aw. Hiai nawl bang hong pai khia in chin, en deih lou. Maw, hiai teng la khe thak ut na hia leh, na keyboard a Alt mek di. Maw, tun va zui le teh. Aman huai teng hon nul mang di. Maw. Huchi lou a, tua kha, hiai green te leh hel thak nuam na hih leh, hiai sung a va click thak nawn leh, huai lak va zui nawn le teh hi mai. Maw le, hiai lak bang kha, hong ki select tuam, huai lak khat va zui thak nawn le teh. Hichi hi mai. Hichi aman automatic tak a select di. Tua kha, Shift, Control Shift I, and press delete. Hichi Control D. Hichi a select theih hi mai. Maw, huan undo nawn leng. Hiai toh chiang option dang khat nawn. A ngana din a, hiai Magic Wand Tool kichi. Hiai pen kha, kei bang in chu zang lou phial hi. Maw, hiai pen kha, auto tak a hon hih chi da. Tun a, hiai chi dan a lim lak, hiai toh a background ngou a, hiaite object, hiaite a rong tuam, hiaite pawl a chu zat thei ve, tun click leng, amah leh mah hong ki select di, a color omdan dungzui, tun delete mek leng, mang hi mai. Tun a Control D mek in hiai lak mek thak nawn leng, mang hi mai. Maw, hiai kha hichite lak khong a kha, nou mah nuam a kat theih, bangchi a, hichi dan a white background tia. Huchi lou hiai pen a pai te leh, hiai bang a chu zat theih lou phial hi di. Maw, kat dek leh chin a. Huai mek zel delete hi leh, en ve zat theih lou phial. Maw, huaiziak a na background deih, na milem kat dek kha, na milem pen toh, a background hichi dan a, white background hoih ahih leh chu kat hong nuam di. Maw, experiment hi leh lim lak kat theihna chi khat ahih ziak a kon gen tel ahi a maw. A gukna leh a tawpna dia kha pen tool. Hiai, pen tool. Hiai pen kha, hiai leh video dang ka nei a, na deih nop a leh pen tool kichi video dang ka nei, hiai in detail takin ka gen a. Tun a detail lua in kon gen kei ding a, hileh na kat theih dan kon gen dia. Pen tool la inla, hiai a path leh shape om di. Hiai a kha shape hilou din path pen select di. Hiai pen tool a bangchi hiam i chih leh, hiai na deihna mun click di. Khatvei va click, huai chu khah dingin, hiai lak a va koih nawn di. Na deihna mun mun a va koih di. Hilele, hiai a curve te dan hong hih chiang a kha, tua kha curve hong om ta maw leh, hiai chu hong kual. Hong kual te a kha bangchi di hiam chi, hiai lak bang hileh, na mouse click di chin a khah lou di. Khah lou di na drag di. Drag le teh handle hong kibawl di. Huai zoh chiang tun hiai lak a koih nawn di. Maw, huai zoh chiang hiai lak bang leh hong kual nawn chi aw, hong kual nawn in chin, click inla na mouse khah lou, drag nawn. Hiai lak a va drag. Maw, hichi dan a kha hih theih. Huai kha hiai, tun a i deih bang hichi khong hi ni chi, chi phot ni, maimai na. Na deihna mun na tun chiang, hiai lak a va sukha le teh ua circle hong om, ki join di chihna. Va click ta. Chi aw, hiai pen tool a hoihna kha, tua kha, kat khe khin chin a, Na point na deih louh dan ahih thak a leh, hiai pen va la di. Maw, path selection tool va la di. Path selection tool va la inla hiai lak a nawlte va modify thak thei nei ve. Na deihna munmun ah. Maw, hichi khong a deih, hichi khong a deih. I deihna mun va select thak thei. Huchi leh hiai pen na deihna mun na zoh chiang a kha na keyboard ah control mek dingin enter hih di. Control mek inla enter hit leh teh hong ki select ta. Maw, tua chu delete dan kibang hita. Maw leh. Hichi hi mai. Hiai kha, den a ka gen bang a, a hoihna kha, i selection i va bawl ma a hiai i va hih theih pen kha, a hoih penpen ei ve. A phatuamna penpen. Maw, kei bangin ka hahzat penpen hiai ei ve thil, i hoih deuh ma a ka kat khiak utte hiaite zang kei ve. Hiaite khen in hiai gari bang kat dek leh. Hiai deuh bang chu nuam pen mah di hita. Hiai bang hi in a, hiai thil neuneu khong leh chia. Aw la va hih din chia i deih dan chet chet a va zui chet chet di maw. Te khin a dia hiai tanpha bang leh va zui thei. Hiai a, hiai kuak neng chik tanpha leh deih dan a va zui di. Hiai pen tool pen chu tung a, na hon zat tung a haksa sa di. A ziak kha, neng chik, i den a te toh kibang lou deuh ziak. Hi leh leng zang thei vang lak leh teh. Hiai kha na kat khiak teh smooth pen mah di. Maw, den a ka chih bang a teh, hiai bang kha tu hiai teng kat khia ut chi phot ni. Hun tomna dingin a. Hiai va join ta. Chu, tua kha hiai kha control enter mek ta. Den a dan a kha, hiai a gei hiam lua deih lou ka hih leh. Maw, hiai a leh va hih thak nawn thei kei chu select, modify, feather a kha, hiai ka deih zahzah, 10 ka deih a leh, okay chi'n tun delete leng. Ano, a geite hiam lou pat ningneng maw. Hichi dan a kha, hiai tool gukte zang a kha, limlak kat khiak thei maw. Ka kipak e.